kumsi, kumsili n-ka bukaata. Suhila Naawuni tim bihi maa. Wahala ŋun na ʒin ku bia. Zanimi ŋun daŋ maa ka pala ni kolihi luhi. Zanimi. Nyɛli. Lihimi zuɣusaa. Ti bi sachi ŋɔ lana ka o bi lihi ni o diɛm bin nyɛma ka n kana nti kpahiri o ka o mɔɣisi zuɣu doya. Ŋɔ maa zaa nini yɛn yɛli li, di yɛn ŋmanila ka ka a bia be doo yili ka a chani ti liriti a diɛmba. Wuntaŋ ni beni ŋɔ, a ku ʒini a yiŋa bɔɣa gɔri yili ŋɔ. Dagbaŋ binyɛra ni balan zuɣu ka bɛ shini ba. Naawuni zuɣu di yi pa da di zuɣu suma na baŋ Bɛ ku yɛn na a yimna ka m mini a zaŋ ti nyɔɣu ŋɔ n-kpa taba bɔɣa ni tooni. Ka m muɣisi a zuɣu doya ka m booni a ka a shini maa. Ni kana ŋɔ maa, kamina ni nti deei bihi maa n-zaŋ ba kuli nti ti a ʒimi. Ba bi chaŋ shikuru. Yi bɔnim maa ka a zaŋ ba ti ti. Najimu! Najimu zuɣu mɔɣiliŋ! Hey! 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 N yɛliya, ye Najimu, o karim bia maa bahi ma na. A nya ban gindi chɛri ba deei yuuni ŋɔ maa, bɛ buɣisiya ni shinkaafa maa ni niŋ shɛm maa, kom baani kani din ni chi. Ama yiŋnima daa ka bɛ to sakoro. Binshɛɣu kam pampamlana Adam kuliya. A nyintaana paŋ shini ka noo zo yili nyɛla balimbu. To man daa be m puro sani daba ŋɔ, zaba ŋɔ kaman zaba hali, bɛ daa haayirila man chana ka n ti zabiri zaba. Yi ŋɔ bi nya wuhibu maa miri ka yi zaŋdi paari maa maa yaŋa bia ku tooi niŋ binshɛɣu a ni bɛ niŋdi maa. Ka wula laɣimbu bala? Mamaru, n ŋɔ ka a bi lahi paɣaba ayi niŋ maa. Shɛja wula bala? Naawuni zuɣu ni yina di lahi ni baŋ shɛja. A paɣaba ku dɔndɔni suŋ ka ni bɛ ti dɔɣi bi suŋ. Yaa ku gbuŋgbuna yi daa pun saɣiya maa daa ku bela. A a bi bɔri ni n nyɛ ti dee wuntaŋ ŋmali ŋɔ nyin paɣili ka ŋun yɛn paɣili maa yɛn paɣili. A ku daa takuri shɛli polo, a ni be Ghana n-zii dini. To ni ʒiya maa biɛɣu ŋɔ ni na bi nyu koko. N naan tooi yɛl o ka o niŋ koko ti ma ka n nyu bee tii. M mi ku yɛl o ni kpe ni ku di o bindirigu maa n ku di amaa kum mali ma ka n chani maa. A paɣa maa alizani ni kpe o ka bɛ zaŋ o gili afa kam yiŋa n-wali li je. To ni chɛ ka o baŋya ni chinchin bira yi pa chinchin yuli, ti mooni m-pali yuli. To yɛn yahimi ka bo paɣa ti bia maa, to ka ka o nyɛ paɣa. Ka a mini o yi chaŋ shikuru, m mini o yiŋ. Alahachi. A daba ala, a niŋ binshɛli a mali ŋɔ maa zuɣu. Alahachi, tom bɔrimi ni a baŋ ni bia gɔrigu o kpɛm o ba. Nyini ŋɔ a daa nyɛla yuun pishi ayi ka, ka n kana ka a laamba zaŋ a ti ma. N gba yi di bɔra, n gba di ko yɛn chaŋ mi ka bɛ ti zaŋ ma ti pua ka n dɔɣi bia maa. N yu m bia ŋɔ maa yiŋa, di zuɣu ka n lɛbi jaŋgbuni n-guli m bia. Mani, a ni nya ma, n ni chɛ a baŋ ni a bi dɔɣir o nyaŋa. Sabimi ba saha ni ku mi nyahi luɣ shɛli ni chɛ ka a baŋ ni nyini n-dɔɣi ma. A pɔri pam ni a tuɣili mini ka a Naawuni zuɣu m mi yɛn kul la doo, n ku tooi be yili ŋɔ ka bi kuli doo m-ba. Bia ŋɔ ni chaŋ shikuru hal nti graduate ka doo ku tooi kul o sani. Nyini, a pirigu yɛtɔɣa ka mali tira, a bahigu yɛtɔɣa ka lan mali tira ŋɔ maa. Ni ti lahi nyɛli ŋ-ŋɔ nir ti tooi n yili ŋɔ n-ku ha ka a baŋ ni kaman ni n daa dila wahala dɔɣa. A bia zuɣu ka a niŋ so bia ŋɔ m biɛhim ma a Naawuni zobo di pɔra. Wumma, so yi kpɛna ti wum ŋɔ, di mali vi. Di mali vi wala? Ka di nyɛla lala nir maa ŋun daa paŋ ma yoli ka n dɔɣi bia maa, ka bɔzuɣu ka di yɛn mali vi ti ma? Binyɛr shɛŋa beni ka alahichi niŋdi ma ka n yaɣi li. A bi doli ma gɔra, n suhu ni bɔri ni n chaŋ ti dɔni doo sani asiba hal ka yuŋ ti zi ka o niŋ o suhu ni bɔri shɛli, man mi yɛn yirimi ti niŋdi la a ka punna. Nyini, a taŋkpaa zaa ka a zani yini. A ni daa chaŋ a ma ka shɛli maa, m biɛhim li. Fikra. Bɔ tim niriba. Fikra. So a bɔri ni a yɛli tim ŋɔ ka a paana zuŋɔ yuŋ gbala maa ti kom bia nyɛbu maa. Ma understand a yɛli shɛm. Yaa bɔri ni a yɛli na sɔŋla concrete. Ti zuŋɔ yuŋ gbala ŋɔ maa yi ka ti kom bia nyɛbu maa kaman tɛhila duri ni Naawuni dahama n-nyɛ li. Ti solo ka fam plan ti ma bala. Gbunni ti ŋɔ maa flow closer. Ka ba fam plan ti. You will be able to solve that I never did it. Ka fam plan ti m bala. Gbunni ti ŋɔ maa flow closer ni m bala yuma ti ma m bala. Like ni bin tɔra yi mala. Ŋɔ maa ŋuna din sɔŋdila paɣa zaŋ kpa dɔɣibu polo. Ah, ŋɔ maa sɔŋla dɔɣibu ka ŋuni kuli yuma ka a ku chaŋ ti da tim o tatabo hali ka di sɔŋdila dɔɣibu di mi ni kuli dariti maŋ kam zaa shɛli kam ŋɔ na nyim chaŋla a ti da tim kaman yuŋ ka saa ŋɔ na yuŋ mi tooi sabi ka a bi kpɛ sani ka a ti bɔri ti laashee ka sɔɣi ma ni shɛhira shiri. M bi ŋmani shiri n ku saɣim maa shiri yɛmali ka n yɛli maa. Fikra, for the last time, di chɛ ka muna ti fiila ka challenge ma. Di chɛ a yɛla yɛtɔɣa ka n nyɛma na kpeeni. Yaa ku tooi da tim ka di mali aliheri ka a sɔɣi ma li. Amiliya paɣa nyɛma. Ma mi nyɛla ma ŋun shɛŋa mi chɛ ka a nyɛ amiliya paɣa maa, a dunia Naawuni nyɛla mani. Ka n yɛla yaa, yi ti ku tooi da ti tam ka ti dari tab paai shɛm ŋɔ maa, bɛ gam so ti mali o yuma la m-bala. Ka a tim ti da tim, ka di yɛn ti sɔŋ a dɔɣim ka a sɔɣiri ma, ka daa a ni bi vihi nyɛ li, a naan yɛli a yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa. M bi sɔɣiri mi, m bi You see, you see, a kɔŋ ni doli lihibu ni a yɛli yɛli maa, a ni zaŋ a nini pa zuɣu a tooi yɛli yɛli maa. Fikira, for the last time, yɛn chɛmi ka a baŋ a yɛn su. Yiri, listen to me, zaŋ a zaɣa ni di yɛli a nini saha shɛli kam ni tira fiila. Chɛri kpɛ a tabi puuni m-paagi a suhu ni n-wuligi gili a niŋgbuna ni. Naawuni zuɣu dɔɣim ni bi kpɛri mi na sunsuuni. Ti paɣiya ŋɔ bi nya ti zuɣu. A ku nya nyaɣisim sani yaha. A bi ku puli. Ko o dɛm dɔɣi amiliya paɣa. Ka n niŋ vaiti shɛli din yɛn chɛ ka m bi dɔɣi. Besides, a pun yɛli ti paɣiya o 8 years m-bala. Ka wula ka yɛn dɔɣi bia ka bia maa mali hali ti nya 8 years? Ka n lahi yɛn vaandi ti shɛŋa din yɛn chɛ ka n ku dɔɣi. Ka kpuɣi din di puuni. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana, ka a ŋma ʒiri ni a yuma ka a nyɛvili, bɔ lee tahi ka a ti ti bo tima na ti vaana ka di pa yɛda puuni? Bɔ lee tahi? Zuɣu ti yaɣi dini n-chɛ ka n ti bi tooi yɛla maa, tahi yiŋga ka n tum di puuni. Lala taali maa n-nyɛ ni bɛ tooi n yɛla bee chɛ ka a baŋ di yɛtɔɣa maa ka chɛ hali a yi bi dihi ma tabili n-niŋ yɛda a yi yira neenshim ni m-bala nti bɔhi Dɔkta Suani ni tiɣi o ni tɔɣisi lala ti ma ŋɔ maa yɛtɔɣa. Fikra, you don't understand for the last time. A nyaɣisim ŋubi ni mali fashi a bi puli. A nyɛ mani, ban bi deeri mi sani yɛtɔɣa maa tumdi tuma. Tim ma, n mi mi ka di nyɛla di yɛn gumi ka taɣi a puli niŋ. Di zuɣu a yi bi kpuɣi puli, a ku lan wum nyaɣisim. A yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣa yi zuɣu, a ku lan wum nyaɣisim. Period. Naawuni ti ti. gòkè àgbà. Money man ní lárí. Má gòkè àgbà. Money man ní lárí o. Má gòkè àgbà. Come on, guys. No. Eh? Wula. Corona be enemy. Wala enemy. I call on the Coronavirus. Let's fight our enemy. Ghana, Ghana. Wow. It's going to be difficult. That means you have to always wear nose masks. Wow! You are such a brilliant girl. Larry Malfa. Okay. Then we come home here. Madam nose mask, mama. Dala, your favorite. Really. Thank you. So what we'll do is she will organize the classes for you. Because here you go to just go to further with this man. That means she got to go there. Okay. Nditala pa you man di na Datang. Ama. Yɛlɛma a yi yɔrɔ si. Wula ka yɛlɛ. N bɛ yɛlɛ na mɔgɔ tɛ sɛbɛn. Ya Marshal. Ya Marshal. N bɛ yɛlɛ shɛli. Man ka nafsi shi na birni. Man bi yɛlɛ shɛli. N bi yɛlɛ na mutu kusa ka kai. A ce ga bi yɛlɛ ka ce ma. A chɛ yi dan chaŋ shee ka a chaŋ maa. Nyɛ amiliya paɣa. Di ni o zaa shɛli ka di tari. N chɛ ka a baŋ a yi baŋ ni a ku lan tuui ti ma. Nyin ti na baŋ ka n daŋ baŋ waɣilim tariga. Nonsense. N chɛla taali bayan kumshila n biɛhigu ŋɔ nyaaŋa ma bi mi ni ti mali lan nya. Domi atima biyino Nsura natima pai Nsura natima pai Dukonye din to labsi yurumna Yurusani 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 Dukonkonye din talina Aywa dabli pam. Yeah. Okay, ku bari na tuma ya ne ba na san eh dina ka ko ka na mo ba ni. Ba so ku ye ni ma ma yi ka mala ntia. Mama ma mine ti la shi na. E ba mine lo ma. Eh no so. Okay. There you go. What she just is? What are we doing? I'm Shit! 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 Fitina! Die, die. Fitina! Die, die, Chemla ka. Kama ka ito kama ba? Ndị a ga m kama don tabi pa. Ndị ga nira lan ana tuja kan ne ga ka ne da ka ka je kan ne ga ma. Fine. Ami an kosi ma sam shari. An zaŋ loori maa yi ka ti ka baŋ ma ami an ti ma sam shɛli. N dɔhila laɣiri n saɣi laɣiri. N bɔri contract ŋɔ. N bɔri tuun shɛli ni yɛn ti ma ŋɔ. Ka dabisili maa pali. Ka bɛ boli ma ni n kana ti deei tuma maa. I was going to be awarded. Ka n labi ni loori maa. Ka n nyɛla niriba kɔŋ gbarigi ka bi yɛli ma. N kula 30,000 Ghana cedi niŋ di puuni. Million kɔbisi taa. That is the major waste. Wula ni sani le nya. Wula kam call her phone ka be off. Why should you do this? man nini n-tim kaɣili nya. Wula! Wula ka n-tim mali a? Nyin niŋ ma zamba ni ti leei mɔŋ n-daai ti bɔchi. Niŋ ma zamba, man pun nyɛbisi ka lan kuri ma. Chɛ biɛri la nya. Yes. To ni chɛ ka a baŋ. Ni chɛ ka a baŋ ŋun nyɛ ma. I'll prove to you who I am. And 3,000, a million kɔbisi ta, ka di yɛ ka furi. You will surely pay for it. An goli. Jenna. Wula. Kamina nti suhi ka a chani dalibo. To dama paɣa n-nyɛ ma. Paɣa mi kɔtomsi chaŋmi ti ŋmani n-ŋmamsi bimɔɣirigu bee bibamdigu bee bichandigu. A yi yuui la kpe ka o yi doo mi n-chaŋ ti kpe kpe. M ba mi ni tuui shɛli polo, bee bɛ mi ni sarigi shɛli polo. Biɛhigu maa mi, ti ni daa be shɛm maa ka lahi la nɛli maa. Ti mi ni paɣi niŋ amiliya, a ba kpalim la a yidana, ka a ma kpalim a yidana, ka a tizɔro kpalim a yidana. sa kundu bira. Mi ka dalam kundu bira. Ka kana tu pani ma. Ka ku baga ma salangu. Bage to ma ba du zo na mu ba. Du bi ne du. Isi akto kuma su kenan jira tare. Gonga bira ka ne ma. Ni gom ka biri ka gbani ma din ni vuri ka yi su lala vuhim maa ni ka wahala daa ti wum ka yi na ku sarigiri ka bi nyari ni ni sarigi ko shɛli. Isi. Afrika. Lama bia. Yɛrɛ bɛ ti juma ti yɛrɛ la. Aw minɛ la bali. Ahli ma kpa laɣiri. Fikira. N kpaɣisi na juma zaŋ bin yɛli sɔŋ laɣiri maa luɣushɛli polo. M ma mina kom bɛ yili ŋɔ ti pahi ti paɣa ya. Ti paɣa mi kpɛri duu maa ni all the time. Kom maa zaŋ na luɣushɛli. Bɛ paɣi a laɣiri din tooi niŋ ka di nyɛla mi vi a sɔŋ la a nuzaa ka bi mi. Wula ka a yɛn na sɔŋ la nuzaa? Duu ŋɔ galisi nyɛ dini? Duu ŋɔ galisi nyɛ dini? Zaŋmi laɣiri ti ma. Naawuni zuɣu m bi kpahi, m bi kpahi. Hali n nimbili bi palli gba. Fikira, a yi pii laɣiri maa ti ni zaŋ bi kpali maa ti ma ka ŋmaligi kpe. Naawuni zuɣu m bi kpahi laɣiri. Yi ni jɛra tɔɣa n pɔba. Daa, Anthony. N chɛla la o. Bɛ kpɔŋ a duu maa pɔri pam. Eh? Ni yɛn kpɛ duu maa ni n sɔŋ bini gɔbu ka bɛ yɛli. Hali nimbili bi pali. A bi kpɔŋ a maa bahi n-kpɛ di kpɔŋ. Malaika ni kpɛ di kpɔŋ. Piɛli sinima. Ka ti kɔŋ bɛ yino. Ka bɔ ni bɛla ka n ku tooi bɔhiri ya. Shikura, a yi zuɣu Naawuni zuɣu ni bi nyɛ laɣiri maa, a ni nyɛ sabila. Fikira, wula a mini daa zabirimi ka chɛ dabiɛm gbaai ma pam. N na ʒi nyɛ daa ni lala halli ŋɔ maa ka chɛ suŋ o ni niŋ shɛm maa di chɛ ka dabiɛm gbaai ma pam. Ti ni niŋ ma dabiɛm maa, kamani yɛn paɣa shɛli a yi ti wum paɣa shee suɣili n-zaŋ suɣili ka di a suɣili nyuri a wumya bɔ naa ni mali li. ŋmanila bɛ kpaɣila yidana maa ka zaŋ ti so na ti zali ma. Ninvuɣ so ŋun daa bi bɔri ni o nya ni vɔhiri ʒiinda, bɛ tiriya ni nintam tia na n-nyɛ li. N tɛha ti ni ʒe zaɣ shɛli ŋɔ, man lɛbila dalibira o sani ka o ŋmɛri ma kutikuti. Bɛ zaa ni taɣi Naawuni yiko. Da. N lee sɔɣimi ka yɛla yɛtɔɣa shɛm. Hali n sɔɣimi ka yɛla yɛtɔɣa shɛm. Okay. Yeah. Da. N lee sɔɣimi ka a chɛ ma. Ale sumo ban chama bo. Da, tam shɛli kam a yi ti bu ma, yi ni chaŋ shikuru ka bɛ ti wuhiri ti bɛ gbaai. Okay. Ti paɣi. N gba yɛn sɔɣi ka a yɛli a ba ni o chɛli ti ma vali ka ti a tuzo. Ka ti saha shɛli kam man gba ni chaŋ tabi suhu di bi tiri n gba suhu. By the way, ni je ya ka cika da kasuwa. So magana. Love. Alaafee ka m boli a maa. Sɔɣa zaa n ku bɔri ni n kana yiŋa ka tuma yiŋ maa. Naawuni zuɣu a sa bi nya ni bambam ti koola yi zuŋɔ di tu ni ti nya taba. Yɛlimaŋli ni daa kana yiŋa nti paai yɛtɔɣ shɛli na n ku ŋma ʒiri. Di daa bi niŋ ma nyaɣisim zaa ka muɣisi ma ni kuna n-ku ŋma ʒiri di muɣisi ma pam ka yi shee m mini a ʒini ka m pah a suɣilo maa mi ti zaa nyɛla paɣiba. Luɣili kam laa n-nyɛ li, shɛli polo bi so luɣili kam laa n-nyɛ li. Di zuɣu zaŋ sɔɣimi a wumda. Yɛlimaŋli, m mi ni o nyee nyɔni ma, amaa binshɛɣu din daa niŋ dali maa ni maa di gbaai ma dabiɛm pam. To dama m mi ni o ni beni hal o ʒini pa ma laɣim ni. Bia mi Naawuni n-tiri bia. Di mi pala Naawuni mɔŋ ma mi. N gom yuugi, n dɔɣiya ka lee na gom yuugi. Haba! Ka a ni di kuli kpuɣi ma maa ka m bi dɔɣi, wula ka a di yɛn niŋ? Bee naan yi di ku dahi nyin doo maa ka a pa do so ŋun dɔɣira, wula ka a di yɛn niŋ? Shizu, ka chɛ ya din chɛ ka yi nyahi nɔn tab maa, a pa shɛli o gba suhu m-be bia ni ti yaai di gaŋ maa mi ŋ-ŋɔ o di bi bɔri ni di nyɛ di gaŋ. Tɔ! N Duuma Naawuni mi o ni chɛ ka a kpuɣi a lan dɔɣi pahi Naawuni yiko ni. N Duuma Naawuni, o ʒili ma dooyili maa ni alaafee ka ti a zuliya shɛli din mali alibarika. N Duuma Naawuni, o yooi n dɔɣim maa soli ka chɛ ma ka laaki daa be. Man chɛ binshɛɣukam ti naa maa, ŋuni m-mi ya maa ni shee. N gba ni zaŋ li pahi n daadua ni. Babe. Binshɛɣu lan ka kitchen.